Enda enggo melala kata erpasu-pasu ibahanndu nandangi bebere tapi kempu. Erikut-ikut ku kami, kap anak berundu, anak beru menterindu Karo mergana. Mbera-mbera pagi bas ade puang kami. Kerna pasu-pasu ras pedah ibahanndu nandangi kempundu ntah pe beberendu ning kami. Begikennalah pagi kata si niberekenndu nandangi kempundu si penuhi peradaten bas wari si sendah. Terlebih man bandu e kap kam si ngalo ciken-ciken, e kap kam Tambar mergana, e kam perninin, e kap kam Sembiring mergana Kembaren, e bage pe kam kalimbubu kami, e kap kam Singalulu Mas Ginting mergana. Erikut-ikut e kap si perdumui kami. Bas ade kalimbubu kami. Ndai enggo melala kata ajar bandu man beberendu ntah kempundu. Mbera-mbera pagi jenari kalimbubu kami. Pakenalah pagi kata si iberekenndu nandangi beberendu ntah pe kempundu si ndungi peradaten bas wari si sendah. Mbera-mbera pagi. Sehat jenari beberendu kempundu, terlebih kami anak berundu Karo mergana. Gelah ndigan kam pagi ertenah nandangi beberendu ntah pe kempundu. Lampas pagi aruh guna ndai pertenahenndu kam kempu kami. Aku pe labo beluh kena ngerana guna ngampuranenndu kam puang kami kalimbubu kami. Kau lebih kurangna. Isa, kam si lebihna, kam kurang isa, bage me cakap kami, kami anak beru menterindu. Bujur kami. Ya, enggo asakndu puang kami, bage. Kam kalimbubu kami. Bage bandu. Ya, kam puang kami, lanai kidu kerna pengantin. Ya, kam puang kami lebe. Ya, bage-bage em kuakap gendang puang kalimbubu. E makana kerna pegadi gendang enda labo kami pang. Atur gendangndu kam si erjabaten. Ya, bujur. Anak sintua turang eda. Sehat kam duana jadi penggurun kami, turang. Nandai. Nandai. La kal tetimaindu daging kempundu ai, nandai, beru kita. E maka bage, nandai, ngarak-ngarak pertendinndu. Sehat bana Sinta ai bage pe rasa nangku ai. Man penggurun kami anakndu diberu si dua, nandaiku, nandai bapa. E maka bage turang, sehat kam. Kai pe la man ukuren ningku lalap. Menggoya, enggo dung dahin bile ndai. La lit kai pe lang batna turang, e maka kai pe la man ukuren. Bage ningku suruh bandu lalap. La kudah terang ayondu ai. Ola bage meriah rak nukur nunggu dung bage dahin-dahin ndai. Menggoya. Menggoya da. Ersada ri kena duana bicara kai pe kari pudi wari enda ola kena jadi perbuatan kena ya. Mekuah ate kerina kami, kami keleng kal ate kami kena duana. Menggoya da. Menggoya. Ndu kami, sembuyak-Ndu i Gegunggung nari, terjang bage-bage ngenca kinibeluhen kami bas kami Gegunggung nari, sebab kerna situasi, kerna adat, labo seri Gugung ras i jenda, e maka kami pe perlu mbue nge nda erlajar. Jadi bas enda pe sentabi ning kami kam, sembuyak kami si i jenda, rikutken anak berunta pe, enda labo arah kekarusen kami, tapi bas kerina enda labo kerna kinilabeluhen kami nge enda bas ngaturkenca. Terlebih si niamati kami kam kerina kalimbubu kami Sembiring mergana. Si lit kam kalimbubu kami si tading i jenda. Ntah gua gia akapndu kami anak berundu kalimbubu kami. Ola tambah-tambah sangkut ukurndu. Daging kami ngenca mbelin enda, tapi ukur kami lenga bo belit. E maka sentabi dingen mehamat kami nggon kam kerina kalimbubu kami Sembiring mergana si lit tading i jenda. Gelah radu ras kam ras kalimbubu kami Milala mergana si ras kam i jenda. Tetap kam siajar-ajaren i bas ndalanken si bagenda rupana. Gelah kami pe anak beru Milala mergana si Gugung nari, la ka kami mejuru erkiteken kam tetap siajar-ajaren idah kami jenda pe bas wari rebih nari seh wari si sendah. Maka enda pe ikataken kami bue bujur man kam kerina kalimbubu kami si lit i bas tengah-tengah titi mangga enda. Khususna man kam silih kami Pelita ras turangku pe, i bas perjabun permen kami pe enggo erdalan i bas wari si rebih nari seh nge seh genduari kerina enda enggo erdalan alu mehuli erkiteken pemasu-masun Tuhan. Jadi bas terusna harapan kami pe, nani kam Pelita rikutken turangku, uga pengkepkep anak beru Milala rikutken aduk menteri si lit i jenda, rikutken sembuyak seninandu si tading titi mangga enda, bage kalah pagi kam nandangi ia kerina, i ja idahndu, i bas wari si dua mbering nari seh asa rebih pe ngasa genduari, tetap denga ia jenda aktif i bas ndalanken peradaten permen kami bas wari si sendah. E maka kam pe tetap megegeh, sehat-sehat kam ras turangku, rikutken permen kami, anak kami si Sitepu mergana. Ia pe tetap mejuah-juah i bas perjabunna, ku ja pe pagi tading tetap sehat-sehat i bas pemasu-masun Tuhan. Bagem ngenca kata enda, kataku enda kata tambahen, apai denga kita si nambahisa. Ya. I jenda bagenda ka ia. Mungkin ndai jah kam, anak beru erkundangken sada enda, sembuyakndu sada enda. Ai bage me ndai, bage pe bas puang, ai pe bage pe bage me ndai. Puang si ngalo perninin erkiteken sada enda, terus ku arah nini bulang merenda. Tapi i jenda sada nge kerna panggungta, anak beru, walau pe piga-piga kita si ngerana, labo itu pilih-pilihi, ertina labo ipilah-pilahi. Artina seri kita kerina, i bas gelar anak beru Sembiring mergana bas paksa enda. Jadi, lit ninindu ndai maka adi dua nari permen i bas jabu silih Pelita, lenga man pekenan, man urusen. Labo nari ngenca, tentu melala denga si debanna. Tapi ning kami, meriah nge ukur kami ngerjakenca bas kalimbubunta. Tapi ni reriahna ka nge adi je kam. Reh, usahaken dung lah reh. Enggo, begi nindu i, enggo dung ni, la pas e. Tapi tetaplah kita jenda ras-ras, weh, labo kalimbubu silih Pelita enda nca, tapi kalimbubunta ngeri, melala keri, Sembiring mergana kerina, sendalanen. Kakak asal reh tenah bas kalimbubunta enda, ya Allah, silih Pelita kan sampai nindu. Tapi kerina, sap yang si natang-natang kalimbubunta jenda. Ena bagena ngarapen kami, bujur. Ya, bage pe man kam kalimbubu kami, silih Pelita ras turangku, si kam pejabuken anak, selamat kami man bandu, anak berundu. Sangap kam bas pejabuken permen kami, jumpa ka ia ras si atena jadi, keleng atena pagi perjabunna, kam pe sangap ka seterusna bas ngkepkep ntah membimbing permen kami si dua nari ka lenga erjabu, gelah banci ka pe pagi pe si jabu anak si merandal, mehamat kalimbubu, erkeleng megani man sembuyak, keleng ate man anak beruna ka pe, harapen kami. Ya, man kam penganten, aku ndai lit kubegi, tanggal 24 enda kam terbang nina, ku ja kin terbang e? Ja kin kam tading e? Hah? Tangerang. Oh, Rano Karno kak gubernurna merende me. Iya, aku Tangerang, reh Parah, iya. Enggo pe pagi kam lawes ku Tangerang, Jakarta. Merenda Jakarta, ku Provinsi Jakarta kerina, DKI. Ola kam lupa kuta kemulinta, Batang Serangan enda. Ku Kendit, Titi Mangga. Terlebih kalimbubu enda, Sembiring mergana. Kam pe kesekar sembuyakndu, ola kari si, gua, si nungkat-nungkat geluhna naka kalak Karo, ola ka, kam ku kalak Meliala, kam ku sembuyakndu ka Sitepu, la bage. Tapi radu raslah kam. Ndigan pagi, kata ndigan pagi di ka tenah kalimbubu enda, kami pe anak beru, sembuyakndu, ertenah nen kam, ya, rehlah kam usahaku. Cuman adi kam begadah nda dauhna, sada Airbus, pesawat Airbus pe mungkin sewa kami, tah la siat. Siat pe labo kami ngasup. Jadi kam kami si peduliken kami, perhatiken kami si jenda. Selamat man bandu. Kam manteki perjabunndu, sangap kam bas dahinndu, seh surandu, i ras totondu, i kam begi. Kam duana, i ja ndai judulna emkap landek lako guna muat penjayon, bunga benih perjabunndu, modal utama pasu-pasu keluarga karina si reh ndahi kerjandu enda. Jadi enda ndai enggo ipulung-pulung kerina, enggo itung kami temanndu sendalanen kita anak beru Sembiring. Lit buena 9.116.000, ma bage lem? Ia, seri nge 16 ras 16 ia nge duana. Oe, ia, e maka enda lebe alokenndu, ena gunaken guna seperluna. Ma bage, modal utama, ena dalanndu jayo, sap ena penjayon. Ma enggo ndai alat-alat rumah tangga enggo sehken singalo bere-bere. Turangku kami kerina si lit denga hadir bas paksa enda jenda. Kalimbubu kami, ade iamat-amatindu pendahin kami, tanggung jawab kami selaku anak beru tengah-tengah jabundu. Mungkin lit kekecewanndu bas kami ncakapken sap perjabun permen kami, bas kami ngelai kam pe, pendudurken kami isap ras kampil, nandangi kam kalimbubu, mungkin ade megermet kam, ntah la gia akapndu pas. E maka bas perjumpanta enda, bas kekurangen kami anak berundu, seh kari pengeras suara ku kam, panggongndu kam kalimbubu kami enda ajar-ajarindu kari kami. Asa ngasup kami, asa gegeh kami, asa ukur kami lit, guna ngarak-ngarak kam kalimbubu kami, ras ndahiken dahin enda enggo ilaksanaken saja. Aku kudiateken rebih nari, ia, e mungkin lit kekecewaan bas kam, bagi tempa kurang kapndu kami kompakna. Terkhusus man bandu impal kami Pelita. Ola kitik ukurndu, labo lit enda unsur kesengajan, ande mediate kam rebih nari. Tapi endam kari dalanta seajar-ajaren, endam dalanndu persingeti kami, anak berundu, gelahna bas perjumpanta si akan reh pagi, baik kerja si mehuli ras si la mehuli, banci laksanaken kami uga bagi nisurakenndu kam kalimbubu kami. Jadi, kurang lebihna pengelakoken kami, pengeranaken kami, kerna perjabun permen kami ras anak kami bas wari sendah, kurang lebihna kami mohon maaf man bandu kam kerina kalimbubu kami, terkhusus man bandu kam impal kami si ertenah nandangi kami kerina anak berundu ras anak beru menterindu. Jadi, begem kuakap kata enda, kata enda pe labo kata penutup, ntah lit denga kita si nambahisa. Dan, dan. Ku anak beru menteri. Sang mulai kita lit tenahndu erban wari, njege arih-arih kerna lakon enda, sada nge ngenca kekhawatirenku situhuna. Kerna silih si mada kerja enda la sehat, arti la sehat, erdalan pe ia la bebas, uga nge pagi e ateku, e dingenca. Sabna adi sipat pemetehku, di kalak erkerja ingan salah ngenca, labo lit benarna si erkerja ateku. Gualah pagi adi kondisi kesehatenna pe bege, jikena bagenda keban pikirenna, enca si selama enda aku berpikir, mera-mera silih enda ola tumbang ateku. Ternyata Tuhan memberkati. Seh nge lele wari enda silih tetap hadir jenda, sehat. Sehatlah kam terus, silih. Reterna kam sehat, bagenda ka kam enggo sangap kam jabuken, adena aku ningku da kam terpaksa nge enda turangku ningku, walau pe senembas bere-bere, sangap kam pejabuken anak, lampas kam sehat. Nya, kam si Gugung nari, tolong tambahindu. Anak beru man, bujur ning kami man bandu anak beru kami, anak beru menteri, anak beru si ngukuri kami. Kerna enggo ilaksanakenndu perjabun permenndu e alu mehuli. Kai pe la lit si kurangna. E maka Dibatalah pagi si ersemuli man bandu, kam kerina anak beru kami. Seh kerina rezeki ku tengah jabundu sekalak-sekalak. Bagem toto pasu-pasu kami kalimbubundu. Sehat-sehat kam kerina. Bujur. Ginting. Maka i bas si enda anak kami, enggo ka isehken orang tuandu kerna pengalon, enggo kap kerna tukur nina, maka i bas si enda enggo sada tanggung jawab kami. Tapi i bas si enda kune pagi da kam kin lit perjentiken, tah pe kam la sakan cakap rasken bere-bere kami Dedi, ola lebe pagi pesehndu nandangi orang tuandu Sembiring mergana. Tapi man kami lebe ipesehndu, ndigan katawari pagi la terdungi kami, kai si arusna si enggo cakapkenndu ndai man kami, maka pagi kamilah pesehsa nandangi orang tuandu, bage me ning kami. Jadi, Kami selaku bapandu Ginting mergana, i bas si enda, e me tulus nge kam ngaloken kami jadi orang tuandu, jadi bapandu. Ia bujur. Jadi bage me sembuyang, kami pe senina sembuyangndu Ginting mergana, sibar-sibar bage nge ngenca kuakap si banci isehken kami. Daging kulata guna ndungi peradaten perjabun anak kekelengen kami enda. E maka, bujur ka ikataken kami man bandu sembuyak kami, Meliala mergana, i jenda iberekenndu ka kesempaten man kami, emkap sembuyak sepengalon ras Bapak Mila enda. E maka man bandu lebe Bapak Mila ras impal kami Nande Mila, selamat ikataken kami man bandu. Edah kam kerna pejabuken anak enda, cukup latih. Labo latih secara pikiren ngenca, latih kerinana. Sebab piga-piga wari si lewat pe, enggo me kita ngerana-ngerana, aku tah gua nge pagi e bang, kesehatenku pe bage, kita ngerana-ngerana. Tapi puji Tuhan, enda kerina enggo erdalan alu mehuli. E maka nikataken kami, tanggung jawabndu lako narohken anak kekelengenta Mila ku manteki perjabunna enda enggo erdalan alu mehuli. E maka kami pe sembuyakndu meriah ukur kami. Kami pe sembuyakndu tetap ertoto, gelah perjabun anakta enda si enggo ipasu-pasu Tuhan enda banci langgeng, banci berbahagia ras terus cawir metua. Enda me kuakap kataken kami man bandu, sembuyakndu sepengalon. Jage i jenda pe aku ngerana ka man bandu, anak beru, erkondangken sembuyak Bapa Mila sepengalon enda. Mungkin adi la ndai erkiteken kami jenda, sembuyak sepengalon Bapa Mila enda mungkin kam labo anak beru i bas kerjanta enda. E maka i jenda pe ikataken kami bujur man bandu. Sebab iarak-arakndu denga kang kami kalimbubundu. E maka kinilatihenndu e, ukurndu si mehuli e, enda labo terulihken kami. E maka ertoto kami man Tuhan, Dibatalah si ersemulih ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. I jenda pertama-tama lebe bas perjumpanta enda, kerina enda dah kam erdandanken kam anak beru kami. Baik kam anak beru kami si taneh Batang Serangen, bage ka pe kam anak beru kami si reh Gugung nari. Payo tuhu ndai enggo melala kam ercakap anak beru kami. Mungkin enda lit kejanggalen akapndu ning kami, nindu ndai man kami. Tapi adi kami dah kam labo akap kami lit nari kejanggalen bas pengelakokenndu, pengarak-ngarakndu. Memang payo dah kam aku senina ngerana bas tengah-tengah jabu Meliala enda. Tapi sipat si kuidah aku natap-natap nandangi kam kerinana anak beru kami, baik kam anak beru mantri kami, ngapit anak beru singukuri. La akap kami lit kurangna anak beru kami. Enda dah kam saja ngenca kuakap payo tuhu aku dari awal pe kuikut-ikut enda seh kang enda ngasa pendungina. Kemungkinan dah kam aku pe daging enda nggoca metua, tapi bas kerna ngeletakken cakap atau pe erbelas nandangi kam anak beru kami, kuakap lengabo bagi si nisurandu kel, tapi sada enda pe. Endam pagi adina memang kin payo kita anak beru kalimbubu, japa bas kami salah, ola pagi kam biar-biaren kerna ercakap nandangi kami kalimbubundu. Bage me kuakap ning kami paksa enda. Jadi makana bas sada enda, sitik nari kupeseh man bandu kam anak beru kami si Gugung, Bas sada enda ola pagi kerna erdasarken Pelita enda nca pagi si puna kerja makana seh kam ku taneh Batang Serangan enda. Enda pe mohon aku man bandu, segelah pagi jenda nari ku selanjutna, anak kami si beru Meliala rasken bere-bere kami si Sitepu mergana, si ndungi peradaten perjabun bah wari si sendah, ia pe pagi dah kam malem atena ngidah-ngidah. Ia me enda dasar makana banci ersada kita kerina. Bagenda me kuakap cakap basken aku nari selaku senina ngerana bas tengah-tengah jabu Meliala mergana enda. Ncege i jenda, nandangi kam sembuyak kami Pelita. Bas sada enda Pelita, enda me kuakap bagi cakapku nandangi anak berunta ndai, maka bas sada enda pe jenda nari ku selanjutna. Memang payo tuhu kedekah enda pe dah kam gelah seh cakap man bandu bas tentang kerja mehuli ras la mehuli. Lit kesehatenndu hadir kam rusur, maka enda ola ikurangindu, itambahindulah untuk ku selanjutna pagi kerna ndahi tenah kerja bas kami senina sembuyakndu si lit taneh Batang Serangan enda, baik si Gugung nari pe. Bage me kuakap cakap enda si kubelasken man bandu, sehat kam, panjang umurndu, simpar rejeki si nialokenndu. Ncege nandangi kam pe, si beru Meliala bere-bere Ganding, ndai enggo lit ercakap, adi memang kita pedauh-dauh, e maka nadah kam, ola pagi sitik akapndu salah perbahanen Sitepu mergana e, lasam bandu kerina kami enda. E mohon kami, tolong hargaindu kami enda kerinananya. Jadi japa lebih kurang setewasen kam, kam pe Sitepu mergana, bage me kuakap pemindon kami kerina. Jadi enda me kuakap, segelah dah kam begikenndu cakap kami enda, mungkin Dibata pe masu-masu, seh pagi sinisurandu ndapetken anak dilaki anak diberu kam, rejeki pe simpar ku tengah-tengah jabundu, mara bahaya pe ndauh bas tengah-tengah jabunta nari kerinana. Bage me kuakap cakap enda bas aku nari, lebih ras kurangna mindo maap aku man banta kerinana. Bujur. Pesalihkenndu gendang kami enda.